Хурамхаан нютагһаа гарбалтай олохон мэдээжэ зон Буряад Уласай элдэб эмхи зургаануудта хүдэлдэг. Тиихэжэ Хурамхаанай нэгэдэхи дунда һургуулида анха түрүүшын захирал ябаһан Ревамир Раднаевич Будаевай нэрэ мүнхэрүүлэгдэжэ, тэрэнэй нэрэмжэтэ болобо. Би Ревамир Раднаевичые һайн мэдэхэб. И хадаа бүхэндөө гурбадахи совхозто хүдэлжэ байхадаа, 2002 ондо тэндэ директор, һургуулиин директор хүдэлһэн байна. Тиигээд хамта яһала һургуулиин ажабайдалые хөөрэлдэжэ, юун хэрэгтэйб даа, һурагшадта юун хэрэгтэйб, бүхы конкурс юумэндэ ошоходонь ото хөөрэлдэдэг, зугаалдаг байгаабди. Энэ шухала үдэр гансашье нэгэдэхи һургуули ударижа ябаһан Ревамир Раднаевич Будаевай нэрэмжэтэ болоо бэшэ, харин һургуулиин байшанда дурасхаалай самбар үлгэгдэжэ мүнхэлэгдэбэ. Манай һургуулиин анха түрүүшын директорээр олон жэлдэ ажаллажа, арад зонойнгоо гэгээрэлэй тулада сэдьхэл бодолоо, хүсэ шадалаа үнэн зүрхэнһөө зорюулжа ябаһан Ревамир Раднаевич Будаевай нэрые мүнхэлжэ байгаа ажаябуулгаартнай амаршалнаб. Ревамир Раднаевич Бадмаев энэ таһалгаһаа багшынгаа үргэн зам эхилһэн байна. Тиихэдэ хэдэн жэлэй туршада физикын багшаар хүдэлһөөр, саашадаа нэгэдэхи дунда һургуулиин захирал болоходоо, нэрэнь ганса аймаг дотороо бэшэ, бүхы Буряад Уласта мэдээжэ болоо юм. 1987 онһоо энэ шэнэ барилга байжа байхада контроль хэжэ, һая нээгдэхэдэнь директор болон, нэрээ иигээд каждый кирпичик, фундамент би ерээ хаража, иигээд барилга соо орожо. Тиигээд саашань энэ һургуулиин харгы нээжэ, директор боложо, олон жэл соо иигээд саашаа нэрээ бодхоожо, һургуулиин выпускник, һурагшадай нэрээ бодхоожо, һургуулиин нэрээ бодхоожо, иигэжэ ехэ ажал хэһэн, ехэ хүндэтэй манда. Зургаан выпускнигууд апрелиин 28-да энэ жэлэй бэшэг бэшээ юм. Энэ һургуулида Ревамир Раднаевичай нэрэ соол үгэхэмнай гэжэ. Мүнөө энэ Хурамхаанай нэгэдэхи һургуулида Ревамир Раднаевич Будаевай тиишгэлхэдэ болоно. 834 хүбүүд һурана, сентябриин 1-һээ 56 багша ажалладаг. Бүхы тэрэ ажалшадаа, багшанараа энэмнай 79 хүнбди. Ревамир Раднаевич Будаев 1945 ондо Ягдаг һууринда түрэһэн намтартай. Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули дүүргээд, олон жэлэй туршада аймагта физикын багшаар ажаллаһан. Удаань 1987 онһоо 2010 он болотор Хурамхаанай нэгэдэхи һургуулиин захиралаар хүдэлөө бэлэй. Буряад Уласай арадай болбосоролой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Орос гүрэнэй габьяата багша, һурагшадайнгаа, суг ажалтадайнгаа дурасхаалда эрилтэ ехэтэйшье һаа, шанга, бэрхэ хүтэлбэрилэгшэдэй нэгэн байһан юм. Гэрэлма Жигдэлмиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.